Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, hier sünd de Deichgranaten. Tüschen Bumsfalleree un Bootschaft, Party un Politik nehmen wi jo mit dör völ Gesabbel un Musik. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Moin, hier sünd de Deichgranaten. Besten Dank, besten Dank. Apropos Heimat, ik hebb ja 'n Jodelkurs maakt. Oh, Insina, dor hest du ja nu wat Egens, ne? Ja, maak di man nich lustig, du. Wenn man sük mit dat tweede Futur bi Sünnenopgang eerstmal beschäftigt hett, ne, denn maakt dat wat mit een. Hier. Ja, dat is so. Ik hebb dat Geföhl, us Land fallt irgendwie utnanner, un wenn wi global denken willen, denn mutten wi ja regional hanneln. Un ik doch, villicht is dat goot, wenn wi us düütsche Tradition so'n bietje weer plegen un us weer gewohr worrn. Un denn hebb ik en Jodelkurs maakt, sotoseggen as mien Bidrag. Insina, düütsch Tradition? Ja. Dat weer in Bayern. Ja, all Slickeree kannst nich kriegen. Man kann aver tominnst versöken. Un wi hebbt nu hier ut Oostfreesland, ut Auerk, een Bootschaft, een Böskupp för de Welt. Un dat geiht hier bi us immer um dat Grenzen överwinnen. Un ji mutten dat nu ok, tominnst musikalisch. Un natürlich dat hele Leed op Plattdüütsch, denn wenn wat international is, denn disse Spraak. Wenn de Hood dör de Straten geiht, wenn brasser Stoff op Gesichter weiht, wenn de Tiet wedder rüggels geiht, büst du bang in de Nacht, wenn dat Lucht utgeiht, wenn de Stadt unner Stevels beven deit, wenn de Goot oolt weert ut Vergangenheit Schuller an Schuller mit de Rechten steiht. Segg mi, wor willst du ween, wenn de Wind sik dreiht? Wat is hier los? Ik höör bloot Volk un Nation. Hebbt de dat nich vör 77 Johren al doon? Lögen un Hetzen, wohen ik ok seh. Un 19,33 % för de AfD. Dat is heet Luft, versüüpt van Angst un Besörgnis. Mien Hart, dat krampt, hebb Angst för jo un Trumps Greatness. Wi willen Taukunft, denn dat is us Tiet. Luster us tau un maakt jo Harten wiet. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wahrheit ahn Religion. Us Leev is starker as dat, starker as all de Haass. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wahrheit ahn Religion. Wiel wi all Minschen sünd, egal wo man us nennt. To 100 %, wenn Gewalt di de Kopp verdreiht, wenn de Recht hett, de bölken deit, wenn Lögen blots noch op Angst henwiest. Van Harten willkamen in postfaktische Tiet, wenn Husen brannen un nüms wat seggt, wenn sik Möög un Meinung tüschen Minschen leggt, wenn een eenfach Lösung blots schient recht. Segg mi, wählst du de schmalen oder breden Weg? Wir sind hier, wir stehen auf, haben die Faust gereckt. Unsere Zukunft ist jetzt, hast du's auch gecheckt? Ich und du, wir sind niemand, der sich versteckt. Wir gemeinsam für Freiheit und Respekt. Vielfalt, dat is keen Bedrohen, de grote Gefohr, dat is dat Verrohen. De Gesellskupp fallt utnanner, kaamt tosamen, allens geiht bloot mitnanner. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wahrheit ahn Religion. Us Leev is starker as dat, starker as all de Haat. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wahrheit ahn Religion. Wiel wi all Minschen sünd, egal wie man us nöömt, to 100 %. Unsere Liebe ist gewaltig, so schön und so tief. Sie reißt Mauern ein und stemmt sich gegen den Mief. Sie bringt die Erde zum Beben wie ein Liebesbrief, der sagt: Würde ist kein Konjunktiv. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wohrheit ahn Religion. Uns Leevde is starker as dat, starker as all de Haat. Wi sünd een, een Minschheit ahn Nation, een Wohrheit ahn Religion. Wiel wi all Minschen sünd, egal wo man uns nennt, to 100 Prozent. Text un Musik Annie Heger un noch völ anner Lüüd. Verklarieltiet. Ja, ik mutt wat togeven, mien Physiotherapeut hett mi seggt, dor geiht nu kien Weg an vörbi. Ik mutt Sport maken. Ja. Annie, aver du musst doch Widerstandssport maken. Ja. Dor hest du doch Glück hatt. Widerstandssport is de beste Sportart, de dat överhaupt gifft. Ja. Widerstandssport is en körpersystemimmanent ganzheitlich stabilisierenden Sportart. Also en Lief, System, Heel un Deel, de Seel starkend un sekernd Sportart. Ja, segg ik ja. Richtig. Un Widerstandssport kann ünnerstütt worrn mit Protestschille. Widerstandsprotestschille. Un wi fangt nu mit en heel eenfach Bootschaft, Böskupp an. Ja, un is ja Sport, ik fang ok al mal an, mi uttotrecken. So. Also, ji to Huus köönt dat natürlich ok mitmaken, ne? Denn dat warrt immer, immer wichtiger. Wi fangen also eerstmal en bietje an, us Been to traineren. Bi so'n Demonstration is dat ja so, dat man lang lopen deit un lang stahn deit. Also traineren wi eerst en bietje us Been un wi maken een Stappje dorhen un een dorhen. Mit Energie maken wi dat. Genau. Bi Widerstandssport is dat heel wichtig, dat wi nich rechts un links seggen, sonnern dorhen un dorhen. Sinnig un sacht eerstmal, genau. Bietje deper, wenn man will. Ja, genau, so. Un denn is dat natürlich noch wichtig, dat man ok de Arms mitnehmen deit. Denn so'n Schild, dat mutt ja ok fasthollen worrn. Also, man kann de Schild mit na vörn hen maken un denn de Arm weer torüchtrecken. Ja, wichtig is, Schullers blieven unnen, Schullerbladen knutschen achtern, wenn se sük dröppen. So, dung, ja, wunnerbor, so maken wi 't. Also eerst langsam un denn is dat leep wichtig, dat man Musik finnen deit, dormit dat ok so richtig Spaaß maakt. Un wi Deichgranaten, wi empfehlen dor immer de Skandalmakers mit de Song „Is de Verstand eerst ruineert“. Wi fangen also an mit Musik. Schritt, dorhen, dorhen. De Schild na vörn. Wunnerbor. Anni maakt dat toll, se wesselt de Schild, dat is super. Genau so. Bietje stuurder, eenfach Foot an Moors, dat geiht ok. Un denn bietje deep. Wunnerbor. Eerst sinnig un sacht. Un glieks bi't Refrain bietje flink. Un wi maken flinker. Nu. Ja, man mutt dat öven, dorüm maken wi 't. Wunnerbor. Flink. Un dat maakt ji in Huus eenfach wieder. Besten Dank. Mit de Skandalmakers. Heel wichtig. Wat man bi't Widerstandssport immer bedenken mutt: De Schwierigkeitsgraad ännert sük mit dat Gewicht van de Böschtkupp. Un wi freien uns leep doröver, wenn ji us jo Widerstandssport-Trainingsstand tostüert. Denn, as wi al seggt hebben, dat warrt immer wichtiger. Wenn wi an Widerstand un Tegenwehr denken, denn denken wi an de Zivilcourage van to'n Bispeel Sophie un Hans Scholl, Dietrich Bonhoeffer, Rosa Parks, Nelson Mandela oder Martin Luther King. Wi Deichgranaten laten us de Definition van Widerstand nich nehmen un distanzeren us kloor van de Widerstand 2020. Anni, du maakst dat ja nu al en Seedje, dat mit de Widerstandssport. Jo. Wo föhlst du di denn dormit? Ja, puh. Hauerha. Dat is leep anstrengend, ne? So demonstreren, aver Insina, wat mutt, dat mutt. Wi hebbt us Grootollen twee Saken versproken. Eerstens, dat wi us kümmern, dat de plattdüütsche Spraak erhollen blifft. Dorüm sünd wi hier. Ja. Un tweetens, dat dat nie weer Krieg gifft un dat de Wüür van elkeen Minsch acht warrt. Un dormit sünd wi heel beschäftigt un fordert. Un ji ok nu, mag ik hopen. Un wenn de Tieden ok komisch blieven, wi köönt immer noch in Kontakt mitnanner wesen. Un ji köönt us Stütt un Stöön geven, to'n Bispeel över Patreon op www.patreon.com/deichgranaten. Dat warrt hier ok noch mal inblennt. Dor köönt ji us Stütt un Stöön geven. Ji köönt mit 1 Euro, mit 5 Euro, mit 10 Euro oder, wenn ji besünners mall in'n Kopp sünd, mit 20 Euro in'n Maand us Stütt un Stöön geven. Un denn kriegt ji exklusiv Videomaterial van us, van de Deichgranaten. Oder aver ok Songs. Songs, de wi noch gor nich op Markt smeten hebbt, de kriegt ji to allereerst to hören. So is dat. Also ji doot us wat Goots un denn geven wi jo wat torügg. Dat is also, as wi op Plattdüütsch seggen, klassischen Win-Win-Situation. Ji köönt us aver natürlich ok ünnerstützen op Facebook oder Instagram. Eenfach folgen un denn sünd ji över allt, wat wi so maken, informeert. Un wenn ji de KünstlerInnen, de ji mögen doot, ünnerstützen willt in disse Krise, de för us KünstlerInnen immer noch nich vörbi is, denn koopt doch eenfach Tickets för Konzerte. Villicht dit Johr oder sogor nächste Johr. Denn denn marken wi, dat ji us nich vergeten doot un immer noch bi us sünd, wenn dat hier all weer vörbi is un wi weer spölen köönt. Un denn sünd wi nich so bang. Bit wi us weer sehn, passt för jo op un hollt jo munter. De Maand, de is nu opgahn, de Steerns nu jümmer heller worrn, se funkeln hell un kloor. Dat Moor liggt swart un eensam, de kann in't Nevel ünnergahn. Allens is heel still un wunnerbor. Wat is de Welt so still in Nacht? De Dämmerung kummt mit all sien Macht. Wi sitten mit Tee an't Füer, as kunn wi all us Sörgen an Siet leggen bit to't Mörgen. So still umfangt de Nacht us hier. Vandaag is he bloot half to sehn, man egentlich Dat weet elkeen, is he doch rund un mooi. Dor sünd noch en heel Bült Saken, lagen, anners köönt wi nix maken. Us Oog kann dat nich faten. So leggt jau Hänn mitnanner. Gott hollt us in sien Hannen. Ach, wat is 't ok koolt. Gott blifft bi us ok in de Nacht. Kien Angst för elkeen, he hollt Wacht. Is ok bi harm, de is krank un oolt. Wi gröten von Harten de Deichgranaten.